Taoh ni jo wo le Bru baithang ni baoh ye bari nangmo samung rao no Bru Socio Cultural Organization are khe ba BSO rao tangkhouhmo ni kautma nuh yag tongphi ou. Keha jati baithang ni thanng yag nai ni baoh ye tongthai ha nang ou. Sningmung ni baoh ye khe kauthai bai kaingmalai chungmalai no drao ri ye toing ni nang ou. Abo deino BSCO ni President Bromnang Santirai Reang bai Vice President Bromnang Robindro Reang, Census Operation Tripura ni Director akhe Ministry of Home Affairs, Government of India ni thing yo buskang sal wo census khe yag naima ni format wo language group ni column wo Kaubru no pho record khe yag nai ni baoh ye include khe di hing ye BSCO Tripura akhe Bru jati manang ni ong ye kautoing krang yaphaihlai ha. Bo kautma social media wo ksaihmo no nuh ye joto Bru baithang ni tongksung lugo rao khakhomma khe ye khakchang ye ma tong yagpai ha. Are ong mi bodei nangmo kautma khna ya no khna yag nai, nuh ya no nuh yag nai, si ya no si yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai.